Ha setu div vamm-gozh preg an eil dibenn evit goût pa tousk o bigwal e vin moz, piv 'vo an gwellañ tram an welo 'ba skol? Ha unan dioute 'lâr ha ha me 'oar Naig ma merc'h vihan amañ, honnezh zo kreñv ar galleg, galleg bras 'ta ganti. Mod an alvokad. Ma treuzwar, lâri-benn, ma treuzwar. Met ma faotrig bihan amañ, Lomig, 'vit konto 'vo 'vo ket kaeet he bar 'ba skol. Ha just war ma Lomig o c'hont biv. Ha deiz da wel, deiz da wel, lâri. Ha 'vit welo. Ha Lomig, lâr 'ta, Pegement 'ra daou ha daou? Hag ar paotrig madoù, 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 madoù. Pell zo 'meus ket gwelet un dreuz hañ. Daou ha daou. Ma ba toull ma beg met te ket 'maez. Ha eñ glask konto dre guet gant e vizied moz. Tammig àr-lerc'h, deiz degemer, Daou ha daou 'ra tri. Hag a vamm-gozh fir ru 'lar "Ah, 'welit ket, 'vank ket 'met unan !"